Buono, eh? Dai, tritola, Dio! Anche veramente, perché me dà sempre rogne, mi dà gusto. Bravo, Riccio! Bravo, Pippo. Non puoi fare sulla foto qua, Bruno. Bella. Sì, no, no. Vai, Bocia. Ah, bravo. Ciao. Anche lì, là. Là, là, quel toco là, ma lì, là. Aia. Eccola là. Ah, guarda qua. Tranquillo. Oi, guarda qua via. Tranquillo. Vai, Dani, vai, Dani, vai, Dani. Dai, dai, fraca un fiato. Adeso l'ho già trovà squalificà, l'ultima. Oh! 0-0. Guarda CR7. Che mezo? Chi lo sa? Che invece mai. Che invece mai. Oh, porta! Guarda che roba che gli ha fatto. Guarda, guarda. Era a casa, guarda, qua, lì, era a casa. Bravo. No, casca, se te casca è dificile. Buona, buona. No! Clamoroso! Guarda questo! Cosa che l'ha sbagliato? Bello il gioco. Ma non ci credo. No, te facevo un dubio prima che non era. Gol sbagliato, gol ciapà, gol sbagliato. Olè, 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 olè. Gol sbagliato. Gol sbagliato, gol ciapà. Ah, el calcio non cambia mai. Ma gol sbagliato, gol ciapà, era fuori gioco di 2 metri. 3 metri. Niente, niente. Bravo, eh. Rovescia! Che liscio. Bravo. Bravo. Totti, porco Dio, che parata ha fatto? Rovescia! Via! Occhio! Alta, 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 alta. Sì!